Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nengxelo ephuma pha kuWandile Duba osistrayikha pha seqela ke leKaizer Chiefs, sethetha malunga nengxoxo yakhe ibiphakathi kwakhe noKhanyisa Mayo. Esitsho ke pha uWandile Duba esithi ke ikhona ke into ayibona into yokubana ke uzawuncedakala bubukho bukaKhanyisa Mayo, ngoba uthe uKhanyisa Mayo xa emxelela wathi ke into ezawufuneka kubo bazawukwazi ukusebenzisana kakuhle klethi ukujonga into ezawufuneka. Uzawufuneka ke bona bathanda ukujima ngaphezu kwezinye ii-players. Umzekelo, xa kuphela ixesha letraining ii-players ziphuma, bona bashiyeke ngemva beqhubeleka bezitreyinela besenza ke indlela yokushuta phaa, bezama ke ukulanzana ukuchana umnatha, bezama yonke ke into yenziwa sistrayikha ukwenza into yokubana sikwazi ukora ibhola. Uthi ke loo nto yakubanceda qho xa kuphela itraining baze bona benoduba bashekele ngasemva baqhubeleke bezitreyina, beqhubeleke besenza into yokubana ke maba-endaphe besazana ncakasana. Loo nto yakubanceda ke naxa sebethe babe ke bangena bobabini phaa ngaphakathi ke ebaleni. Yintetha ke leyo ke ethethwa phaa nguWandile Duba. Watsho kumfana omdala ke esithi ke ewe ke ngoku bajongene nemeko yokudlala namaZulu phaa ngomso, watsho esithi ke akanowathatha kancinci kaMaZulu, ngoba ke yonke itimu edlala neKaizer Chiefs ke iyazimisela, izimisela kakhulu itimu ke ethe yafeyisana neKaizer Chiefs. Ewe uthi uyayiqonda into yokubana ke asuke kubethweni phaa amaZulu i-TS Galaxy, kodwa uthi ke xa itimu netimu izawudlala neKaizer Chiefs ke ivele izimisele, ubone into yokubana ke amandla wakhupha wonke. Uthi kuWandile Duba wajongene nalo mdlalo ke beyiKaizer Chiefs. Eyona ibalulekileyo ke phaa into yokubana nabo bafuna ke impumelelo phaa kulaa match ke yamaZulu. Kona ke uWandile Duba umfana omdala ke uyayibeka into ethi ke ezi timu zonke zidlala xa zidlala neKaizer Chiefs, noba zidlalela phi, timu netimu ethe ke yatoswa neKaizer Chiefs yenza sure into yokubana ke iyazimisela, iyakhuthazeka. Ikangede ikhuthazwe nongcoacha, ziyazikhuthazeka ngokwazi ii-players ngoba ke zidlala ntoni ke neKaizer Chiefs. Ngamazwi ke lawo ke aphuma phaa kwinkokanyana enguWandile Duba esistrayikha phaa kuqela ke leKaizer Chiefs, umfana omdala. Ndicinga into yokubana ke ethethela kumcimbi wabo bezi strikers, ngoba utsho ukuthi ke nezi zikhoyo izistrikers ezitsha zifikileyo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, uthi ewe yena ke ngoba usemncinci uzawufunda lukhulu phaa kuzo ngoba zine-experience, zinamava. Uthi nintsi ke into ke yena ke nguWandile Duba azokuyizuza phaa kwezi strikers zifike phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke intethe ephuma phaa ke kuWandile Duba. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.